Mandibulise kwindlalifa zobukumkani bukaThixo abantwana abakhethiweyo nguThixo. uThixo uyasithanda bazalwane. Igama lenkosi malibongwe. Namhlanje sithetha ngodaba xa sisuka ebukhosini bukaYesu Kristu nokubaluleka kwaYesu ukuba alawule kwinkalo zonke. Namhlanje sithetha ngobukumkani bukaThixo. Sithetha namhlanje ngezinto uThixo azifuna ukuthi singabantwana bakhe. Sithetha namhlanje ngento ebalulekileyo kakhulu ebomini bethu esihamba noYesu, esilawula, esibonisa, esityhilela sikwazi uyiphila le mpilo yoba sihamba kunye noYesu emhlabeni phakathi kwabantu abangenayo le mpilo. Sehluke kubo ngoba sinomoya oyingcwele kaThixo. Thetha namhlanje ngesiseko esibalulekileyo kakhulu ekuhambeni kunye noYesu. Le nto endikhumbuza ukuba naxa uYesu ezawuqala iministry yakhe, xa sifunda incwadi kaLuka chapter 4 verse 18, ndithanda amazwi athethwa nguYesu phaya, ewathetha uYesu la mazwi ngobomi bakhe. Kuthethwa ngobomi bukaYesu kula mazwi endizawafunda, incwadi kaLuka chapter 4 verse 18. Xa siqale sisifundo, ndiyathanda namhlanje ukuba sicaphule kule ncwadi kaLuka. Ndithanda kakhulu into ocaphula ezwini bazalwana. Kaloku lizwi esizawuhamba ngalo ngonaphakade, lizwi elisikhokelayo, lizwi elisinika umkhombandlela. Ke izwi likaThixo linamandla. Lithi iBhayibhile kwincwadi yabaseHebhere chapter 4 verse 12, lihlaba lahlule umphefumlo kunye nomoya. Uverse 18 uthi, umoya wenkosi uphezu kwam, ethe ngenxa yoko yandithambisela ushumayela indaba ezilungileyo kumahlwempu. Indithume ukuba ndiphilise abantliziyo ityumkileyo, ndivakalise inkululeko kubathinjwa, nokubuyiselwa kokubona kwabazimfama, ndindulule abaqobekileyo bekhululekile. Ngamazwi lana athethwa ngomoya oyingcwele xa esemntwini. Umoya oyingcwele xa ekum, umoya oyingcwele xa ekuwe. Umoya oyingcwele bazalwane, siyambonga uThixo ngomoya oyingcwele. Kunamazwi avukayo ndisathetha ngomoya oyingcwele. Amanye apha kula ncwadi yezenzo zabapostile chapter 2, xa sifunda phaya kuverse 1 uyotsho kuverse 4. Bafundi, namhlanje ndithetha ngento efutshane kakhulu ebomini bam, endikholwa kuyo ngentliziyo yam yonke, endibambelele kuyo ngabo bonke ubomi bam, endixhomekeke kuyo ngabo bonke ubomi bam. Umoya oyingcwele, the Holy Spirit of God. Andikwazi ukuba ndithethe ngaye ingathi andimva. Nangeli xesha ndiva kuphakama entliziyweni yam, kuphakama even nasengqondweni yam ukuba ndinjena nje
ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ndikwazile ndizohamba ndizofika kule ndawo ndisezawuqhubeka nohamba nenkosi. It's because of the power of the Holy Spirit. Kungenxa amandla kaMoya Oyingcwele. Engekho namnye mfundi ndiyakuthembisa onohamba le ndlela engenawo lamandla. Lamandla ilizwi lenkosi lithetha ngawo kule ncwadi yeZenzo chapter 2 verse 1. Ithi ke kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentecost baye bonke bemxhelomnye ndaweninye, kwaza ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandi esinjengesomoya ovuthuza ngamandla, sayizalisa indlu yonke ababehleli kuyo. Ngabafundi bakaYesu aba. Uyokhumbula kaloku mfundi ukuthi sizalityhila mfundi, ndike nditsho xa ndifundisa ndithi kukho isystem ekudingeka ukuba singene siyisebenzise ngoba iyasebenza. Izwi likaThixo liyaziphendulela. Izwi likaThixo alidingi mna ndiliphendulele, liyaziphendulela ilizwi likaThixo. Chapter 1 verse 8 incwadi yeZenzo ithi, niyakwamkela ke amandla akubona ukuba uMoya Oyingcwele uhlile phezu kwenu, nibe ngamangqina eYerusalem kwanakulo lonke elakwaYuda nelaseSamariya, kude kuse naseziphelweni nasekupheleni komhlaba. Kude kuse nasekupheleni komhlaba. Mfundi, namhlanje ndifuna wazi ukuthi ngalamandla kaloku la aza kwenza uba ukwazi ungqine ngoYesu. Ngalamandla la aza kwenza uba ukwazi uthethe ngaye. Ngalamandla aza kwenza uba ukwazi utyhilekelwe lilizwi lakhe xa ulifunda. NguMoya Oyingcwele mfundi okwazi ukuba usityhilele ukuba uThixo uthini ezwini lakhe. iBhayibhile singayifunda, kodwa uba uMoya Oyingcwele akasityhileli iyafana nje uba sifunda incwadi efana nenye incwadi. iBhayibhile yohlulwa nguMoya Oyingcwele ukuba mayibe yiBhayibhile. Uba uyifunda ungenaye uMoya Oyingcwele uyafana nomntu ofunda incwadi nje kuba incwadi ifundwa. Ndiyathanda ukutsho ke mfundi ukuthi sithetha namhlanje ngendaba yokubhaptizwa ngoMoya Oyingcwele. Kaloku nam mfundi ndisisiqhamo sale lo mhla wePentecost ekuthethwa ngawo. Nam mfundi ndiveliswe kulo mhla kuthethwa ngawo, wokuhla kamandla kaMoya Oyingcwele usihlela abafundi bakaYesu egumbini ababekulo. Fundi, namhlanje ndifuna wazi ukuthi amandla kaMoya Oyingcwele ayahlala emntwini. Amandla kaMoya Oyingcwele ayahlala kuwe, ube ngumntwana kaThixo ohlelwe nguThixo. Le nto kuthiwa uThixo unomntu, uThixo uyahlala emntwini, uThixo uhamba nomntu wakhe. Loo nto iyenzeka, kodwa ke mfundi kunezinto ofuneka uzazile ukuba ithi ze yenzeke indaba yokuba uMoya Oyingcwele akubhaptize kuthini. Kufuneka uba xa sigqiba esi sifundo mfundi ndiqiniseke ukuba wena sele uwamkele amandla avela kuThixo ngokubhaptizwa ngoMoya Oyingcwele, uthethe ngeelwimi ezintsha rhoqo ngokukhululekileyo. Uthethe ngeelwimi ezintsha rhoqo ngokukhululekileyo. Uba mfundi uqinisekile ukuba wena uyayiqonda imfuneko yokubhaptizwa ngoMoya Oyingcwele, uba mfundi uthandaza
uthandaza ukuba ubhaptizwe ngomoya oyingcwele. Mfundi, kudingeka uba uthandaze ukuze uhlelwe ngamandla kamoya oyingcwele. Amandla kamoya oyingcwele akasihleli nje, amandla kamoya oyingcwele ayamenywa, amandla kamoya oyingcwele ayamkelwa. Ndithetha apha mfundi ngokugcwala kwakho ngamandla kamoya oyingcwele, uThixo agcwalise impilo yakho. Ayamkelwa ehle amandla kamoya oyingcwele, kwenzeka izinto ebomini bakho, kutshintshe ubomi ngoba amandla kamoya oyingcwele akwehlele. Kutshintshe mfundi ihambo ngoba amandla kamoya oyingcwele akuhlele. Kutshintshe indlela ocinga ngoba amandla kamoya oyingcwele akuhlele. Kutshintshe indlela yokujonga ngoba amandla kamoya oyingcwele akuhlele. Kutshintshe indlela yokuthetha, urabashakataya rabush, kutshintshe indlela yokuthetha nelwimi uzithethe mfundi, ilwimi ongazange walithetha usharababa empilweni yakho. Ivele indaba kaThixo iphuphuma ngoba uThixo nguThixo ozalisayo. Khumbula iculo elithi uzalise umhlaba kunye nesibhakabhaka. Lamandla mfundi asisekele kulonto, asisekelwe kulonto. SinoThixo ozalisa umhlaba, SinoThixo ozalisa impilo yakho ungumfundi kaYesu. SinoThixo ozalisa impilo yakho, uhamba kunye naye. Marado shikaba ribosa, uhambe noThixo because uThixo uhamba naye ngoba impilo yakho igcwele nguye. Uma uthandaza ukuthi akwehlela amandla kaThixo, uzawuva, kuzawutshintsha indlela othetha. Uzawuthetha ngeelwimi ezintsha mfundi, uzawuthetha ngendlela nawe xa uyimamele awuyiqondi le nto uyithethayo, kodwa umoya uyakupha ngenxa yokuphimisela. Lithi izwi enye indawo, bathandaza baphimisela. Moya oyingcwele wabehlela empilweni yabo, bagcwala ngamandla kaThixo. Moya oyingcwele wasebenza ukuze bathi xa bethetha, xa iqhubekeka phaa kulaa chapter 2 ithi xa bethandaza beva abanye kuthethwa ngamalwimi akowabo, baxaka uba aba bantu ayingomaGalilina. Kutheni le nto bethetha ngeelwimi ezintsha ezizezabo, abazaziyo bona, abazithetha kwiindawo abasuka kuzo? Sikhonza uThixo imimangaliso, sikhonza uThixo otshintsha izinto, sikhonza uThixo ohamba nathi ngokuthembeka. Uba egcwelise impilo yakho amandla kamoya oyingcwele mfundi, uqiniseke uba ilwimi uyazithetha rabo shaka. Ilwimi uyazithetha ngoba amandla kaThixo akuthethisa ngokuthanda ukaThixo. Lithi izwi baphimisela bethandaza. Ngamanye amagama badlula ekuthetheni amazwi ukuba beqonda uba bebethetha ngamazwi abawaqondayo, bathetha ngamazwi aphuma kumoya. Umoya uneelwimi zakhe, umoya unelwimi lwakhe mfundi. Uba sowuqinisekile mfundi uba uyathetha ngezilwimi amathuba onke xa uthandaza, inzaliseko yale mfundiso yanamhlanje, siseko sobhaptizwa ngomoya oyingcwele, siyoba empilweni yakho sizalisekile. Rebo shaka, siyoba sizalisekile empilweni yakho ngoba kudingeka ukuba impilo yakho igcwale nguThixo. Kudingeka impilo yakho igcwale nguye, uve empilweni yakho ukuthi ugcwele yena. Indaba isekubeni umsebenzi kamoya oyingcwele nokuba kubalulekile kangakanani na mfundi ukuba ubhaptizwe ngaye ebomini bakho. Indaba ngumsebenzi mfundi kamoya oyingcwele nokubaluleka kokuba ubhaptizwe ngaye ebomini bakho. Ungumfundi nje, kodwa indaba ayikapheleli xa ubomi bakho bungagcwelanga amandla kamoya oyingcwele. Namhlanje ndinenkolelo, namhlanje ndiyakholwa
kunye nawe mfundi ukuthi amandla kaMoya Oyingcwele empilweni yakho asele kungena. Uyeva nawe ukuthi ikhona into etshintshayo, uyeva nawe ukuthi ikhona into ekunyakazisa impilo yakho, ngoba kuthethwa ngamandla kaMoya Oyingcwele anyakazisa impilo. Kuthethwa ngamandla kaMoya Oyingcwele enza ukuba kutshintshe imeko yomntu. Umxholo, indaba yomxholo kaMoya Oyingcwele empilweni yakho ubalekile. uMoya Oyingcwele, umxholo wethu wokuhamba noThixo emhlabeni usekelwe kule ndaba kaMoya Oyingcwele. Uba uMoya Oyingcwele ungekamamkeli indaba yakho ayikapheleli. Khumbula xa uYesu ethetha encwadini kaJohn chapter 7 verse 37, amazwi uYesu awathethayo kule ncwadi kaJohn athi, ke kaloku ngomhla wokugqibela ongowona mkhulu womthendeleko wema uYesu wadanduluka esithi, ukuba kukho othi anqanwe makeze kum asele, lo ukholwayo kum, njengoko satshoyo isibhalo, kuya kumpompoza imilambo yamanzi aphilileyo iphuma embilini wakhe. Ngale mini uYesu seyitshilo wathi wayethetha endaweni apho kwakunomthendeleko omkhulu. Ndithanda la mazwi onqano, othanqanwe mfundi. Iyanqanelwa indaba kaMoya Oyingcwele njengamanzi xa uwanqanelwe ukhothekile ufuna usela. Iyanqanelwa indaba kaMoya Oyingcwele empilweni yakho ungumfundi. Unqanwe mfundi, unqanwe. uMoya Oyingcwele uyanqanwa ukuze umfumane. Umqanelwe uthi ndiyamfuna uMoya Oyingcwele, ndimqanelwe uMoya Oyingcwele. Loo nto ithetha ukuthi ke mfundi, indlela yokumlangazelela ngayo uMoya Oyingcwele iyawufana nale xa ulangazelela indaba yokubusela amanzi. Fundi, xa ufuna usela amanzi uya kuwo ngespidi mfundi, ngoba ufuna wona. Liba khona ixesha uve ubumzimba wakho awufuni cool drink kodwa ufuna amanzi. Likhona ixesha ebomini bomntu, ngoba umntu udalwe nguThixo, uba umntu eva ukuthi uxaniwe kodwa akanxanelwanga nto iselwayo. Unxanelwe into anoyifumana ivela kuThixo, kodwa ngenxa ungazi umntu acinga uba ezinye izinto zingamenza onele xa esele zona unxano lwakhe. Ndiyakuthembisa mfundi, akwanele nje ukuba usele into ukuze uliphelise inxano. Lukhona unxano elidingeka uba wena uzuze uMoya Oyingcwele, unxanelwe wona, ungenwe nguwo, ugcwaliswe nguwo uMoya Oyingcwele kaThixo. Xa ithi kule ndawo uYesu wathi othi anqanwe makeze kuye azowusela, kuyacaca mfundi ukuthi indaba yokunxanwa komntu enxanelwe into enothi manelise okanye iliphelise unxano lwakhe ayizizwe ezi zinto sizaziyo qha, kodwa ikhona ayithethayo uYesu eyimfihlo, ukuba uyawuthi uze ukholo lwakho waneliswe, unxano lwakho likwazi ukuphela, ube khona lo Moya Oyingcwele ebomini bakho. Ngamanye amagama awunxanelwanga nto yawuselwa mfundi, unxanelwe uMoya Oyingcwele, unxanelwe uMoya. Uyakubiza uYesu namhlanje uthi nxanwa, ekunxanweni kwakho uze kuye uzowusela kuYesu. uMoya Oyingcwele ufunyanwa ngabantu abamnqanelweyo. Ngoko kaYesu uMoya Oyingcwele awuzehleli nje uze kuwe ungene, kodwa ungena ngoba wena uthi Moya Oyingcwele ndikunxanelwe, Moya Oyingcwele ndiyakufuna, Moya Oyingcwele ndiyakudinga. Nkosi yami, kule mihla inje kudingeka uMoya Oyingcwele, kudingeka uMoya Oyingcwele kule mihla
ekungacaciyo kakuhle, kodwa kudingeka umoya oyingcwele acacise indaba yokuba xa engene kuwe ungumfundi wakhe uYesu, kuyonela mfundi. Nditsho kuwe mna ndilapha ndingumzekelo womntu oneleyo emveni kokuba ndamnqanelwa umoya oyingcwele, ndamamkela, ngoba umoya oyingcwele siyamdinga. Ngubani umoya oyingcwele? Unalo mbuzo mfundi, ngubani umoya oyingcwele? Uyabuza ukuba ngubani umoya oyingcwele? Umoya oyingcwele ngumntu usisiqu. Incwadi yabaseRoma, mfundi, chapter 8 verse 27. Umoya oyingcwele sisiqu. Itsho njalo esifundweni sethu sanamhlanje. Ngubani umoya oyingcwele? Sendithethe ngaye kangaka. Weva na uba kuthetha umuntu onomoya oyingcwele kule mfundiso, kodwa ndifuna ukuba ndicacise ngubani umoya oyingcwele. Verse 27. Ke oziphengululayo inhliziyo uyakwazi into okuyiyo ukunyameka kukamoya, ngokuba ubathethelela abangcwele ngokukaThixo. Umoya oyingcwele uyathethelela. Umoya oyingcwele uyathethelela. Umoya oyingcwele kuba khona ixesha uva ukuthi izinto zengamele, izinto ziyakuhlupha, izinto zikwenza uba indlela ungayiboni kakuhle, kodwa uva umoya oyingcwele ethetha, uva umoya oyingcwele ekuthethelela. Ebuthakathakeni bethu umoya oyingcwele uyasithethelela. Ekusweleni kwethu amandla uthi yena ngokwakhe asinika amandla. Umoya oyingcwele ngumntu sisiqu. Umoya oyingcwele sisiqu. Uverse 27. Umoya oyingcwele uphengulula izinto zonke. Incwadi yabaseKorinte, chapter 1, chapter 1 Corinthians chapter 2 verse 10. Incwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 2 verse 10. Uphengulula izinto zonke umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uphengula izinto zonke. uThixo wazitshila kuthi ke ngomoya wakhe, kuba umoya uphengulula zonke izinto neenzulu zikaThixo. Le nto ndithi kunzima fundi uba ungayihamba nendlela umoya oyingcwele engakuncedi, ngoba zikhona ixesha ubone ukuthi udinga ukuphengululelwa, kodwa xa engekho umoya oyingcwele akukho nto inokuphengululela. Kuba khona izinto uqonda uba le nto awuyiqondi, kodwa uve izwi likamoya oyingcwele likuphengululela. Ukuphengulula mfundi kukutyhileka kwezinto ezingatyhilekanga kumntu nje, kodwa kumntu onomoya oyingcwele ziyatyhileka. Izinto zityhilwa ngumoya ophengulula zonke izinto. Umoya uphengulula zonke izinto. Umoya oyingcwele uphengulula zonke izinto. Unemvakalelo mfundi. Umoya oyingcwele uyavakalelwa. Likhona ixesha xa ungumntu uve uba uyavakalelwa, noba uvakalelwa kabuhlungu, noba uvakalelwa kamnandi, kodwa uyavakalelwa. Likhona elo xesha. Umoya oyingcwele, incwadi yabaseEfese chapter 4 verse 30 uthi, kananjalo busanda kumenza buhlungu umoya oyingcwele kaThixo, enathi kuye natywinwa naqiniselwa imini yentlawulelo. Musani ukumenza buhlungu umoya oyingcwele, enathi kuye natywinwa, nitywinelwa umhla wentlawulelo. Kaloku mfundi, kubakho into ekuthiwa igaranti xa uthenga noba yiphi na into oyithenga evenkileni. Kubakho into kuthiwe igaranti. Uba ngaba le nto ithe yonakala, mhlawumbi i-5 years igaranti yayo, yonakale before elaa xesha,
unelungelo loyibuyisela, unikwe enye. Unelungelo loyibuyisela, unikwe enye. Lo Moya Oyingcwele ethetha ngawo yigaranti yoba siye ezulwini. Abantu abathi akho mntu waziyo uba kuzayiwa ezulwini, isizathu soba abanamoya oyingcwele obanike igaranti yoba ngenye ilanga sizoyibona inkosi ngamehlo, sizoba phambi kwayo. Ngelinye ilanga siwabone amanxeba wakhe ezandleni, siwabone inxeba lakhe silibone ephangweni, namanye asezinyaweni amanxeba siwabone, ngoba sinegaranti uba uMoya Oyingcwele yigaranti. Sitywinwe ngawo, sitywinwe ngoMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele uyavakalelwa. Bendithetha loo nto, siyavakalelwa mfundi, siyeva. We are going to heaven. Sizawumatsha one day. We are marching to heaven one day. Asikhathalele uba omnye umntu izimvo zakhe zithini ngaloo nto. Thina siqinisekile uba izulu likhaya lethu, izulu yindawo yethu apho siyobonana khona nenkosi yethu. Abanye kaloku mfundi lithi inkosi izawubuya siselapha singabanye. Akho mntu onothi ngeli xesha yena inkosi kuzawuthini. Asazi, kuthiwa nengelosi azazi, nguThixo yedwa yaziyo ukuba indaba yenkosi kuzawuthini ngayo, ibuya nini, ibuya nini. Kodwa uye ezulwini khona siqinisekile ngenxa yesil esinayo, itywina likaMoya Oyingcwele. Hayi itywina lomntu, hayi itywina lomntu, kodwa elikaMoya Oyingcwele, the seal of the Holy Spirit. Ndiyayithanda le ndaba yokuthi umntu atywinwe nguMoya Oyingcwele. Xa utywinwe nguMoya Oyingcwele awutywinwanga kuba ungowebandla elithile. uMoya Oyingcwele utywina nabanina othe weza kuye kuba emnxanele. Wathi uMoya Oyingcwele, ndikunxanelwe, ngena empilweni yami. Njengoba watsho nakuYesu ngelinye ilanga, wathi Yesu, ndiyakwamkela ube yinkosi ube ngumsindisi ebomini bam. Wayenza uYesu loo nto. Ndithetha nomfundi osindisiweyo, kodwa ndithi namhlanje nantsi igaranti. Here's the guarantee. Here's the guarantee. Le ayinanto othandabuza uba ungumntwana kaThixo nakanye awunguye. Awunanto othandabuza yoba izono uzixolelwa okanye awuzixolelanga. Ikunika isiqiniseko sento zonke. Yigaranti, yigaranti. uMoya Oyingcwele unemvakalelo, ndihleli kule ndaba yokuthi uMoya Oyingcwele unemvakalelo mfundi, ngoba nawe ndifuna umve karabo shatarababasaya. Ndifuna umve uMoya Oyingcwele uyavakala. uMoya Oyingcwele ukhona nakule ndawo sikuyo, kuyavakala. Kukhona ubukhona bakhe. There's Holy Spirit presence kule ndawo esikuyo. Moya Oyingcwele, thatha indawo yakho. Siyabulela bawo, siyabulela Nkosi. Kuyavakala nje, kuyavakala nje. Ivesi yethu yokugqibela kule ndawo sifika kuyo, umxholo. Umxholo, ngumxholo lo ndikuwo mfundi. Incwadi kaYohana chapter 16 verse 13 uyathetha uyeva, uyathetha uyeva. Besithe usisiqu mfundi, besitshilo uyathetha uyeva. Incwadi kaJohn chapter 16 verse is 13. Incwadi yomvangeli uJohane chapter 16 verse 13. Ndiyamthanda lo verse 16. Ebeke wahlala emoyeni wam phambi koba ndizongena apha kweli gumbi lofundisa. Uke wahlala. Uverse 13 uthi, xa ke athe wafika yena umoya wenyaniso, uya kundikhokelela kuyo yonke inyaniso, kuba engayi kuthetha okuphuma kuye, uya kuthetha izinto athe waziva, anibikele izinto ezizayo. Fundi, namhlanje xa kule ndawo yomxholo sezawudlula kwixesha elizayo, ndisathetha ngomxholo. Kule ndawo yomxholo xa sithetha ngomxholo namhlanje, ndithi kuwe nangu uMoya Oyingcwele uyathetha, azise izinto nezisezayo, izinto
siziva ngomoya oyingcwele. Awuve kuba mnandi, awuve kuba mnandi, Holy Spirit of God. Awuve kube mnandi wazi into abantu abangazaziyo ezizayo ngoba unomntu othethayo. My God, Thixo wethu siyabonga egameni likaYesu. Futhi sizabonana kwixesha elizayo. Inkosi ibe nawe, umsindisi abe nawe.